Сергей Меняйлойы разамындӕй уыд терроризмы ныхмӕ къамисы ӕмӕ оперативон штабы иумӕйаг ӕмбырд. Антитеррористон аппараты разамонӕг Олег Барановы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дины нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм дыууын аст объектӕй 34 ӕдасдзинады паспорттӕ сфидар кодтой. Хауынц Дзӕуджыхъӕуы епархимӕ. Иннӕ цыппары ныртӕккӕ цӕуы рацарӕзт. Регионы разамонӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй объектты хицӕуттӕ ӕдасдзинады домӕнтӕм хъуамӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсой. Ахсджиаг фарстаты хсӕн ахуырадон объекттӕ бахъахъхъӕнын. Уӕрӕсейы гвардийы регионалон хайады разамонӕг Валерий Голотайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, раздӕр аиппытӕ рабӕрӕг Рахизфарсы ӕмӕ Мӕздӕджы районы ахуырадон уагдӕтты. Ныртӕккӕ иуварсгонд ӕрцыдысты. Хъӕлӕс кӕныны бонтӕ Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбоны ӕмӕ Беслӕны скъолайы теракты мысӕн бонты дӕр цӕрджыты ӕдасдзинадмӕ бӕстон цӕстдард уыдзӕн. Ӕппӕт объектты разамынд ӕмӕ кусджытӕ райсдзысты методикон ӕмӕ практикон амынддзинӕдтӕ.